Ghana, Togo, Benin, Nigeria kple du bubuwo me la, le mía tɔgbuiwo ƒe kalẽwɔwɔ ƒe azã ɖum. Mía tɔgbuiwo nye ame siwo tsia tre ɖe teteɖeanyi kple madzɔmadzɔwɔwɔ ŋu vevie. Eta míele kalẽwɔwɔ, nunya kple aɖaŋu siwo doa ŋusẽ mía tɔgbuiwo be woho le dukplɔla vɔ̃ɖi ƒe kpɔkplɔ te heyi ɖe anyigba nyui bubuwo dzi be etsɔme nanyo na wo la ƒe azã ɖum míele. Nɔnɔme nyui siawo gale afɔ ƒom ɖe mía me egbe-egbe. Abe kutrikulawo, lɔ̃lawo, nuteƒewɔlawo kple dumevi siwo si dzitsinya nyuiwo le kpakple dudula nyateƒetɔwo la ene. Ele, míele klalo be míatsi tsitre ɖe madzɔmadzɔwo kple hlɔ̃donuwo wɔwɔ kple mamadede amewo dome ƒe wɔnawo ŋuti. Egbea míele míaƒe ŋukpetotozã la ɖum le ɣeyiɣi tɔxɛ aɖe si nye ɣeyiɣi sesẽ aɖe la me. Gakpɔnu, gakpɔmɔnu siawo le fu ɖem na ame sia ame le xexea me katã. Gawu la, aʋa si wɔm Russia kple Ukraine dukɔwo le la hã na wògale sesẽm ɖe edzi. Le nyateƒe me la, nuwo le sesẽm na mí katã. Ɣeyiɣi siawo nye ɣeyiɣi sesẽ aɖewo, gake mɔkpɔkpɔ kple xɔse le mía si be eteƒe madidi o la, nuwo aɖɔ ɖo. Esia nye ŋugbetsotso gbãtɔ si ŋu míele le eƒe etɔ̃ me. Le eƒe eve siwo nye ƒe 2020 kple eƒe 2021 siwo va yi me la, míete ŋu ƒo koku na azã ya ɖuɖu le Covid wuiasieke dɔlélea ta. Dɔléle sia na ƒutsitsi ƒe ɖoɖowo me la asi be dɔléle sia magakpɔ ame aɖeke, megakplɔ ame aɖeke ayi ɖe dzie o. Asikɔklɔ, ŋudzɔnuɖoɖo kple ŋudzɔdɔnɔ gale vevie le dɔléle sia dzi ɖuɖu me. Míeda akpe na Mawu be Covid dɔléle ƒe afuiwo alo atikewo li fifia, eya ta míele ŋusẽ dom ame sia ame be wòado afi siawo be woanɔ dedie, be wo nagaɖo nagaɖo be míaganɔ dedie abe wòganyo ɖe edzi wu tsã hã ene. Míaƒe dzimenɔla bubutɔ, dukplɔla ƒe kpeɖeŋutitɔ, dukɔ vovo teƒenɔlawo, tɔgbuiwo, mamawo, ame kpekpewo. Enye nyateƒe matrɔmatrɔ be ŋusẽ le ɖekawɔwɔ me. Nyati si míetsa na ƒe sia ƒe azãɖuɖu lae nye Aŋlɔwo ƒe Ɖekawɔwɔ to Agbe Nyui Nɔnɔ Me. hena aŋlɔ vidzidziwo ƒe nyonyo. Le nyateƒe me la, ɖekawɔwɔ le vevie ne míaƒe dzidzedzekpɔkpɔ, dedienɔnɔ kple ŋgɔyiyi. Fianyahehe kple masɔmasɔ geɖe va xɔ míaƒe anyigba dzi fifia eye wòle didim be yeahe mama ade mía dome. Masɔmasɔ siawo he mí ɖe megbe eye wònye mɔxenu na ameanyigba la ƒe ŋgɔyiyi. Mele be míaɖe mɔ na wɔna sia be wòanɔ edzi yim o. Medi be mado ŋusẽ mía dometɔ ɖe sia ɖe be woakpe nu le ɖokuisitɔdzilawo ƒe adzamenuwɔna vɔ̃ɖi siwo di be yewoahe mama ade mía dome la gbɔ. Ame aɖewo le didim be yewoahe mama ade mía dome ɖe woƒe ɖokuisitɔdzidzi ta. Nɔvinyewo, míeto fukpekpe geɖe me va yi abe ame ɖeka ene o. Eya ta ɖeko wòle be míalé míaƒe dekɔnuwo kple lekewɔnuwo me ɖe asi eye míado wo ɖe ŋgɔ be wòaɖe vi na mí katã. Ame siwo ɖua wo ɖokui dzi, wo nu, wo nɔ, ame siwo ɖua wo ɖokui dzi ye wonye mawuvɔ̃lawoe míenye. Nɔnɔme siawoe nye dzeside le mía ŋu. Míele agbagba dzem be míalé míaƒe dekɔnuwo kple domenyinyi xɔasiwo siwo ta mía tɔgbuiwo wɔ kalẽ ɖo la ta. Mía tɔgbuiwo wɔ kalẽ ɖo le asi. Esia ato míaƒe agbenɔnɔ ƒe ŋgɔ la le ŋkeke ŋkekeyewo me. Woŋlɔ Woŋlɔ mɔ nyuitɔ siwo woha ŋgɔyiyi nɛ le fiaɖuɖu me le Ghana dukɔa ƒe dzikplɔse si wɔ wowɔ le eƒe akpe ɖeka ɖeka 1980 me kple fiaɖuɖu ŋuti se se 758 si wowɔ le eƒe 2004 me la me. Eya ta míele fia alo ame aɖeke nanɔ nu si mele eteƒe wɔm o la le efiagblea me. Míegale agbagba dzem be míaɖe masɔmasɔwo ɖa eye míaɖo nukui kple mía nɔewo abe ame ɖekawo ene to míaƒe dekɔnu wɔnawo kple agbe nyui nɔnɔ me. Esia wɔe awɔe be ɖekawɔwɔ, ŋutifafa kple nɔvilɔlɔ̃ naƒo ke ɖe mía ƒo ke ɖe to le mía me. Eya ta míate ŋu ahe to ne fia kple ame mawɔnuteƒewo le aŋlɔ ƒe afi sia afi ɣesiaɣi si wòhiã la, abe si wòle wowɔnɛ le tɔkpɔ atɔ̃lia ene. Megale biabiam tso mi katã si be ehiã be míawɔ ɖoɖo kplikpaa be míawɔ ɖeka abe ameha si taɖodzinu ɖeka le esi ene. Ne míegawɔ ɖeka la, ŋusẽ anɔ mía ŋu eye wòahe yayra vɛ na ame sia ame si si do ka kple aŋɔ wo. Ɛ̃, míate ŋu awɔe, elabe míasẽ ŋu ɖe ɖekawɔwɔ me. Míaƒe ɖekawɔwɔ ana aŋɔnyigba eveawo katã, Ghana vidzidziwo katã kple mía nɔviŋutsu kple nyɔnu siwo le du bubuwo me la hã nakpɔ dzidzedze gã aɖe. Mègado dzaa na mi ake. Mi katã miawoe zɔ. Mikpɔ dzidzɔ le ŋukpe tsotsozã sia ŋkume. Mawu Sobolisa neyra mi.